The AllStar app, the #1 app in the business. UFC, Bellator, One Championship, PFL, and more. Get the app right now. Link in description. First thing I want to get into, Koji, is the style that you have. You know, what's it inspired by? You know, with the sunglasses. You know, in the press conference. You know, that's one thing I was looking at earlier is the press conference, and over the years, you know, the style that you bring with your fashion. What is that inspired by? まずはですね、武田選手、いきなりなんですが、武田選手の、このファッションとか、このおしゃれについて、外見とかは前回ずっとサングラスをずっとかけて撮らなかったんですけれども、そういう部分ってどういったインスピレーションから来ているものですか？インスピレーション。昔からアクセサリーがすごい好きで、なんだろう、こう、なんていうのかな、こう、武田浩司イコールなんかこう、アクセサリーみたいなのをこう印象づけたくて、常にやっぱこう、なんだろう、こう、寝るときと練習するとき以外は基本的についてます、ね、こういうときも。だからなんだろう、インスピレーションというか、なんだろうな、こう僕イコール、なんかそんな感じみたいな感じですね。So I've always been a big fan of accessories. I like to use those on a regular basis. So I kind of want to create this image of, Takeda being the guy with a bunch of accessories and, the bling and stuff. So I usually have something on, besides when I go to sleep and when I practice. So I want to plant my image in that way. Yeah, it's more like a branding more than an inspiration. Oh, okay. So he's trying to inspire other people, basically. で、武田選手はこう自分がそういうアクセサリーっていう印象を持ってもらうことで他の人にもこうおしゃれになってもらおうという感覚ですかね。ああ、そうですね。なんかこうなんだろう、すげえこいつジャラジャラしてんなとかって最初はすごい言われてたんですけど、最近別になんか触れられなくなってきて、むしろなんかおしゃれだねみたいな言われるようになってきたんで、定着はしてきたのかなと思いますね。Yeah, it's kind of right. Because at first, people are just pointing out the volume of what I always have, but now these days they haven't really pointed it out. So I think it's kind of stuck with my image. All right. Now let's get to the fighting. You know what I mean? December 31st inside Saitama Super Arena. You know they're gonna have the event Rizin versus Bellator. What do you think about the whole promotion against promotion show? ではですね、試合の話に移りたいと思うんですが、今年の大晦日、埼玉スーパーアリーナで、恒例の大晦日の大会が行われるんですが、その中のコンセプトの一つとして、ライジン対ベラトールという対抗戦があるんですが、こういった、団体間の、コーパレーションというか、一緒にやるっていうものに対して、武田選手はどういうお考えでしょうか？とても素晴らしいことだと思うっていうのがまず一つですね。なんだろう、こう、ライジンっていうトップ団体、日本ではこうトップ団体のライジンなんですけど、だけどこう海外のトップ団体はベラトール UFC ワンチャンピオンシップだったりっていろいろありますけど、そのうちの、僕はそう思ってるんですけど、そのうちの一つ、ベラトールとライジンがこう一緒にコラボ化して、それ対抗戦するっていうことに対しては、格闘技においては、こう、なんだろう、こう、相乗効果というか、こう、いい流れに来てるとは思うんで、だからこう、ライジンとベラトールの対抗戦に対してはすごいとても素晴らしいことだなと思いますね。客観的に見ても。I think it's a fantastic thing. It's a very amazing thing that's going on with the co-promotion. Obviously, Rizin is the top promotion in Japan. And then outside of Japan, there's a UFC Bellator, there's one championship, and there are those big players out there. And for Rizin to be co-promoting with one of those big players and doing like a team versus team type competition, I think it's great for the industry. It only generates a plus. It's beneficial for all parties involved, and I think it's great competition, and it's great for the industry. So I think what's happening on New Year's Eve is the co-promotion is something great for our sport. You'll be representing Rizin, being in that position. Do you look at it as any other fight, or do you feel an extra motivation? Do you feel extra pressure? What is it? 武田選手は、今回対抗戦でライジン代表として、参戦するわけなんですが、対抗戦の、代表の選手ということで、特別なプレッシャーがかかったりしますか？それともこれはもういつも通り、普通の試合として、臨めるのか、そこら辺の心理状況を教えてください。一番最初の時は、やっぱりこう、なんだろう、対抗戦に選んでもらって選ばれて、
やっぱいろいろ背負うものがあるなとか、そういうプレッシャーはすごいあったんですけど、だけど一応なんだろう、その山の峠は乗り越えて、今はもういつも通りですね、試合前って感じです。特にこうなんだろう、精神的にこう追い詰められてるとかそういうのはなくて、むしろこうなんだろう、もうはっきりしてて、やるだけだなっていう感じなんで、だからすごいいい精神状態で今は練習はできてるかなと思います。Yeah, so at first, all this, being representing the company, and fighting against another company, like that stuff kind of hit me hard. And I did feel the additional pressure on my shoulders. I felt a lot of obligations. But now all that's passed and all this time has passed, and I'm past my peak of that part. So right now I'm slowly getting into the zone where I usually am, just like a normal fight. And yeah, so that's where my mentality is, and right now I think everything's good. My mindset is straight, and I'm ready for the fight. Your opponent, Bellator's Gadzhi Rabadanov. What are your thoughts on him? 対戦相手の、ガジ・ラバダノフ選手の印象を教えてください。ベラトールは、なんだろう、まだ参戦して、今、3戦か4戦しかしてないと思うんですけど、してないですよね、そんぐらいしか。ラバドノフ選手。確か。だけどやっぱこうなんだろう。客観的になんだろう、普通の一般のファンの方が見たら、この人はどんな選手なんだろうとか、そんな知名度的にはそこまでやっぱりこう、普通の一般の方にはないと思うんですけど、もうトータル的に印象としては全部強いファイター。スタンドもできるし、寝技もできるし、で、特に僕と一緒でレスリングがめちゃくちゃ強いんで、だからなんだろう、じゃんけんで言ったらお互いグー同士、まあ、組レスリングって言ったらグー同士の戦いになるんで、だからこう、噛み合うっちゃ噛み合うし、噛み合わないって言ったら噛み合わない。なんだろう、こう、ちょっと難しいところですね。まあでもこう、印象としてはもう全部強い印象があります、僕としては。So, what I know is that he's only fought in Bellator like 3 or 4 times, right? That's from my understanding is, and he's not too big of a name right now. I'm sure a lot of Japanese fans would have a hard time trying to acknowledge who he is, but he's a very well-rounded, talented fighter in my mind, and he can stand, he can grapple, he can do it all. And his strongest points, assets, are his wrestling, which is the same as mine. So I think stylistically, I mean, if it clicks, it's gonna be a great fight. If it doesn't, it might not turn out to be the greatest fight. Like if I were to describe this fight as rock scissors papers, we're both rocks. So stylistically, there's a fair chance it might be a good fight. Might not. It might not be. But in my mind, he's a very well-rounded, skilled fighter. What kind of challenges do you see in this fight? この試合における、チャレンジングな部分とか、どういうふうに見てますか？チャレンジングな部分、かけてる思いってことですかね。この、実際に手を合わせてみて、ここが厳しいだろうなとか、こう苦しい展開になりそうな部分っていうのはどういう部分でしょうか？まあそこに関してはもうレスリングですね。で、あとはこう、対戦相手の印象としては、まあ全部強いって言ったんですけど、ちょっとこう明確に話すと前手か、オーソドックスの左手の距離感がすごい嫌なのと、あとはこうロー、ミドル、カーフキックを蹴って、そこからこう試合展開作ってくるんで、だから一番最初のキーとしてはスタンドかなって思ってます。スタンドの距離感とスタンドの、多分打ち合いだったりとかってなったら 100% 組みついてきてタックル来てやってくるのが一つなのと、あとはまあ何個かこういろいろやってくるだろうなって思ってるのはありますけど、まず一番はスタンドのところがキーなのかなって思ってるんですけど、最終的には絶対組の勝負になるんで、だからそこが一番接戦する展開のポイントじゃないかなって僕は思いますね。So like I said, we both have a wrestling background, and I told earlier that he's a very well-rounded fighter. But to be more specific on it, I think his lead hand, he's got a really good lead hand, and he creates his distance. He uses the distance very well. His leg kicks, his calf kicks, it's going to be a problem. So I think the key aspect, the tough parts of this fight is going to be the distance and timing when we stand up. I don't think there's going to be too heavy exchanges because we're both the type of fighters that would probably shoot in during the heavy exchange. So I think there's not going to be too many heavy exchanges, but that distance from striking, I think that's going to be the key element for me. And I think
we will strike and exchange, but at the very end of the day, I think this is going to be a grappling fight. It's going to be a very grueling, tough grappling fight. Your opponent, he's used to fighting in a cage, and he's used to fighting under different rules. He'll be coming to Japan. He'll be fighting in the ring, and he'll also be fighting under Rizin rules. Have you seen people that are like similar to him that have come over and had trouble with this? こう相手は、日本に来て、普段から、ニューファイのルール、そして金網の中で、戦っているんですが、今回は日本に来てリングの中、そしてライジンルールという、ルールの中でやるんですけれども、こういったルールチェンジだったり、プラットフォームがこう変わることによって、武田選手自身でこう対戦相手がなんかこうやりづらそうにしてるなとかっていうふうに感じたことはありますか？どうだろうな。まあ、ライジンルールだと僕は有利かなと思いますね。トータルの印象なんで、ライジンのルールは。だからこうベラトールだったり、ラウンドマスだったりってなってくるとちょっと不利かなとは思いますね。だからそこに関してはやっぱこうライジンルールで僕は良かったなと思いますし、対戦相手はそこに関してどう思ってるのかは分かんないですけど、僕だったら嫌だなって思いますね。I think overall, I think the Rizin judging criteria works out better for me because it's a total. They judge the fight as a whole instead of the round must system. So I think that part could favor me. It actually would favor my style against his. So I think if I were him, I'd be more concerned about the judging system because they will not give you, they don't judge a fight per round. So in that sense, I am glad that I think I can use the Rizin rule set as an advantage. But yeah, that's about what I can think of. Okay, you competed 3 times this year so far. Let's start at Rizin 35 against Spike Carla. When you look back at that fight, what were some of the lessons you learned? 武田選手は今年3回試合やってますが、まずその、今年一発目の試合、ライジン35でスパイク・カーライル選手と、試合したとき、あの試合、黒星だったんですけれども、あの試合からこう学んだことってありましたか？学んだことは、そうですね。カーライル選手に負けて、それまでは、基本的にはその出稽古とかをしなくて、で、海外に、こう負けて、で、海外に自分から飛び立ちにハワイの方に練習に行ったりとかして、こう、ブレイブジムだけだとやっぱりこう限界が来てるのかなと思って、だからそういうのを気づかせてくれたというか、だから負けてよかったってわけじゃないですけど、こう負けて身になるものはすごい増えたなと思いますね。だからこう、負けたからこそ知った、こう自分の限界、自分のいる場所での限界だったりとか、そういうのも知った上で、それで出稽古行ったりとか、今も出稽古、今、2つのジム行ってるんですけど、出稽古に、週3、4くらいで。そういうところでこう、違った技術展開だったりとかっていうのを学べてるんで、だからこう、負けて、そういうところを知ったなと思いますね。だから、負けてよかったってわけじゃないですけど、こう、負けて、こう、すごいプラスになったなと僕は捉えてますね、今となっては。So up until that fight, I've actually never cross-trained with other gyms, and up until that Spike fight, and then I lost, and it kind of made me realize that maybe I need to cross-train, and I'm at a peak of my point with just the Brave gym. So after that loss against Spike, I went out there and trained with international gyms. I went to Hawaii, then I trained there. And that experience that made me realize a lot of new techniques, a lot of new drills, it opened up my eyes in so many ways. So I think that experience, I'm not going to say I'm glad I lost, but it definitely opened my eyes. And now currently I'm cross training with 2 other gyms right now and constantly get new techniques and new strategies. And I'm taking that loss in a very plus way. So to answer your question, I guess the takeaway was that, I came to realize that, I was at my peak of just training with one gym.
Where were you training in Hawaii? ハワイのどちらで練習されたんですか？ユナイテッド MMA、クリスチャン・リーのところですね。Training at United MMA over with Christian Lee. How were those training sessions with him? He's a beast. He just won the another title. 彼との練習はどうでしたか？彼は本当に怪物みたいな強さだと思うんですが。もうボコボコにやられましたね。それだけです。I can say one thing. He beat me up pretty good. Lessons learned, right? And after that fight, you won 2 fights in a row. You beat Johnny Case. You submitted Zach Zane. I think the Johnny Case fight was probably the better fight. You showed a lot in that fight. Your striking looked very solid. How satisfying was that win over Johnny Case? では、その、敗戦を経て、今、ケース選手、そして、ゼイン選手、相手に、2連勝を収めているわけなんですが、ジョニー・ケース戦の方が、フルラウンド、武田選手のいいところを全部出し切って、打撃とかもすごく、シャープでいい打撃を出してたと思うんですけれども、勝利は武田選手にとって満足にいくものでしたでしょうか？もちろん満足はしてますね。試合だけに関しては。自分のファイトスタイルとか先を見据えた上では満足はしてませんけど、試合だけっていうふうに終点を合わせたら僕はあれで満足はしてるなと思いますね。でも強いて言えば、3ラウンド目トップキープ、バックキープしてる時にフィニッシュを狙いに行かなかったっていうのは一つ反省点ですね。So if I were to talk about just that fight alone, yes, I'm pretty satisfied with my performance and what I did. But in a bigger picture, in terms of my style and what I can do and what I cannot do, I'm not going to be satisfied there. But just looking at that fight alone, I'm pretty satisfied with it. If I were to be a little more critical, I wish I would have went for the finish in the third round when I was controlling the fight. That's about it. You were screaming before the last fight. Why were you screaming? 最後のラウンド始まる前に雄たけびを上げてたと思うんですが、あれは何か特別な言葉を発してたんですか？いや、試合前、入場した時も叫んでたし、2ラウンド目終わった後も叫んでたし、3ラウンド目終わった後も叫んでましたけど、全部別に叫ぼうと思って叫んでたわけではなくて、自然ともうテンションが上がりすぎてしまって、自然と出たって感じですね。だから別になんか目的があったから叫んだわけではないですね。気づいたら叫んでたって感じですね。Yeah, I was actually screaming something after my walkout and before the second round, before the third round, I think. But that was just, I didn't really think of doing it. It wasn't intentional at all. It was just something I was so excited. My adrenaline was pumping, and it just something that just came out naturally. I didn't really intend on doing it that at all. So I don't really know what I was saying. I don't think there is no meaning. Okay, all right. Now, this fight coming up right on New Year's Eve. What are your expectations out of yourself? How many suplexes are we going to see in this fight? Because there's going to be a lot of grappling, no doubt. 今回の大晦日の試合なんですが、武田選手自身は、どういうような試合にしたいと思ってますか？そして、ジャーマンは何回出るでしょうか？今回はグラップリングが多分たくさんやられると思うんですが。試合に関しては、もちろん盛り上がる試合したいなっていうのはまず第一ですけど、でもそれはそれで一回落ちても勝てばいいと思ってます。もう、日本でいう塩試合だったりとか、付け試合とかっていろいろあると思うんですけど、別にそれでもいいと思ってます。もう勝てばいいと思ってる。っていうのがまず一つと、あとはグラップリングの展開は 100% なると思います。で、対戦相手、ラバドノフに関しては、グラップリング力に関しては僕はそこまで過大評価はしてないんで、ただ強いて言えばトップキープ、コントロールがすごい上手いんで、だからそこの勝負、イコール組の展開になるまで、組の展開になった瞬間が勝負だと思ってるんで、だからそこが一つキーとして思ってるんで、だからグラップリングになったらなったで僕は僕で自信はあるし、それは相手も一緒ですけど、っていう感じですかね。であとはあともう一個何でしたっけ？すいません。多分それで大丈夫です。大丈夫ですか？それでお願いします。はい。So, I really want to deliver an exciting fight. And, I guess my number one priority is to win.
And of course, I want to deliver an exciting fight, but I think getting the win is most important. So even if it means that I have to fight a fight that lacks in action, I think that then let it be. But I do think that this is going to be a very grapply heavy fight, and I actually don't give too much credit for my opponent's grappling technique. He's got a really good top control game, but as far as technique since finishing the fight, I don't think he has too much technique on that. I'm very confident in my abilities once the fight becomes a grappling fight, so I think that moment when the fight shifts from one style to another, I think that's the very important time that we would have to work very hard on. How do you celebrate New Year's Eve after you fight, win or lose? 武田選手は大晦日で戦った後、どういうふうに新年を祝いますか？勝敗関わらず。関わらず。まあ終わったととりあえず僕は対戦相手の、キャプテンで、ヌルマゴ選手、元選手に会って写真撮りたいというのがまず一番ですね。もう僕の中では、もう、ファイターとして、もう一番完成型、レスラーとしての完成型のファイターは僕は、ヌルマゴ選手だと思ってるんで、だからもう終わった後に写真撮りたいっていうのがまず一つで、新年に関しては勝ち負けこだわらずって考えたら、僕初日の出を見たくて、で、それでちょっと富士山に行きたいなって考えてます。試合終わってダメージとかなければそのまま行こうかなと思ってます。So the first thing that I really want to do after the fight is to go get a selfie with Nurmagomedov, Khabib. Okay. Because in my mind, I think Khabib's style, because of the wrestling background, and I think he has the complete style that I think is, to be a complete fighter. He has that. So for me, getting a picture with Khabib is something I must do. And as far as how do I want to celebrate my New Year's, that I've always wanted to see the first rising sun from Mount Fuji. So if I'm healthy, if I'm not injured and all, I would like to head straight over to climbing Mount Fuji and witnessing the first sunrise from the top of the mountain. All right. December 31st, Rizin versus Bellator. Go in the descriptions, download the AllStar app. Koji, thank you so much for the time and all the best in the fight. I think this is going to be an exciting fight. I think you guys have a good stylistic matchup and it's going to be fun. 武田選手、試合本当に楽しみにしてますし、スタイル的にもとても素晴らしい試合になると思ってますので、本当に今日は、お時間いただいてありがとうございました。試合頑張ってください。楽しみにしてます。ありがとうございます。試合頑張ります。ありがとうございます。